Shalom, ndabaramukije, mbifuriza amahoro ya Kirisito Yesu waganze imitima yanyu. Muri kumwe na Evangeliste Ndayishimiye mu kiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Yesu abahezagire cyane gushishikara gukurikirana ikiganiro cy'ijambo ry'Imana. Reka dusome ijambo ry'uno munsi. Ijambo ry'uno munsi ndagufitiye riravuga ngo: "Imana ikuremere zaburi yawe, zaburi y'ishimwe ryawe." Reka dusome mu gitabo cya Samweli wa mbere, igice cya mbere, umurongo wa 10. Maze Hana asenga Uhoraho afise intuntu nyinshi, asezerana isezerano ati: "Ewe Uhoraho nyine ingabo, niwaraba umubabaro wanje incoreke yawe, ukanyibuka ntunyibagire njewe incoreke yawe, ukantabaza umwana w'umuhungu, nanje nzomuguha Uhoraho abo wawe kuzorinda apfa, kandi nta rupfu ruzomugera ku mutwe." Nuko akomeje atyo gusenga imbere y'Uhoraho, Eli yitegereza mu munwa wiwe, kuko Hana yavugira mu mutima akubita umunwa gusa, ariko ijwi ryiwe ntiryumvikana. Nicyo cyatumye Eli yiyumvira ko aborewe. Garukirize ngaho. Ana yari umugore wa Elukana, yari afise mukeba we yari yaravyaye. Ana niwe wari umugore mukuru. Imana ntiyaronka amahirwe yo kuronka umwana vuba. Akaduga ishiro uko umwaka utashe, akaduga nishikanwa, akaja gushima ya Mana, akayibwira ngo: "Mana, ndagushimiye." Umwaka ukaza ugashira, uwundi ukaza ugashira, uwundi ukaza ugashira, ariko hari umunsi umwe Imana yamuremeye ishimwe. Uyu munsi niwo munsi nanjye ndiko ndagusengera ngo Imana ikuremere zaburi y'ishimwe ryawe. Yaduga iminsi yose. Uyu muntu witwa Eli yari umuherezi, ngo yaramwitegereje yibaza ko yaborewe. Aramubaza ngo: "Mbega waborewe aya masaha? Ni gute umaze kubona?" Aramubwira ngo: "Sinaborewe, ahubwo ni umubabaro wo mu mutima, mfise umubabaro wo mu mutima, sinkibasha kuvuga." Eri amubwira ijambo ryiza ryakoze ku mutima wanje. Umurongo wa 15, dutangire ku murongo wa 15. Ariko Hana aramwishyura ati: "Oyaye, mwami wanje, ndi umuntu yabonye amahano, nta vino nanyoye cyangwa ikindi kiboreza, ariko nariko ndasuka amajojwa yanje imbere y'Uhoraho. Ntabwo naborewe, nariko ndasuka amajojwa yanje. Ntugire ngo ndi umuntu w'umunyangeso mbi." Agerageza kwivuga, anagerageza kubwira Eri uwo ari we: "Ntiwibaze ko ndi umugore w'umunyangeso mbi, kuko aka kanya kose namye mvugana umubabaro n'amaganya bindengeye. Narababaye, singibasha kuvuga." Hari igihe umuntu aca mu mubabaro mwinshi atabasha kuvuga. Reka ndakubwire, dufite Imana yacu ishoboye kukuremera zaburi yawe, ukaririmba ishimwe ryawe nk'iryo Ana yaririmbye. Haleluya! Yarivuze: "Ndi umunyangeso nziza, ntabwo ndi umugore we mubi, ariko nahuye n'ikibazo cyo kutaronka umwana. Ariko muri uko kutaronka umwana nashishikaye kuza imbere y'ibirenge by'umwami kumubwira ngo naho bimeze gutya uracyari Imana yaje." Umurongo wa 17: Maze rero aramwishyura ati: "Nuko niwigiye amahoro, Imana ya Isiraheli iguha icyo wayisabye." Haleluya! Nuko niwigira amahoro. Mureke mbabwire bavandimwe, ikintu nize kuri uyu mudamu ni ugushishikara, ubuzima bwo kudacika intege. Satani ari igihe adutereye ayandi majambo, ayandi majwi, akakubwira ngo wasengeye aho oya, shishikara kugeza uririmbye zaburi yawe. Araririmba, Eri aramubwira ngo maze Eri aramwishyura ati: "Nuko niwigira amahoro, Imana ya Isiraheli iguha icyo wayisabye." Imana ya Isiraheli iguha icyo wayisabye. Umurongo wa 18, nawe aramwishyura ati: "Numpangaze njewe inshoreke yawe." Maze uwo mugore arigira, araheza ararya, ntiyasubira kwirabura ni gukundi. Haleluya! Yakiranye ijambo umutima ukunze, araryizera. Bene data, iri jambo ndiko ndakubwira wowe uriko uranumviriza, ryakirana umutima ukunze, birashoboka. Kwiraburanirwa kwa Ana kwamuvuyemo muri uwo mwanya. Era akimubwira ijambo araryizera, arifata nka nkama. Haleluya! Umugabo we ngo yaraje amuravye, arabaza: "Ni gute kunezerewe?" Aravuga ngo: "Mfite ijambo ngo dutahe. Imana yambwiye ijambo rikomeye ngo Uhoraho ampangaze, Imana impa ico nayisabye." Niko Era avuze ngo yigize iryo jambo Era amubwiye, aragenda. Umurongo wa 19 uvuga ijambo ryiza cyane, uravuga ngo: Bukeye barazinduka, baja imbere y'Uhoraho, barasenga, bahejeje barataha, basubira iwabo Irama. Maze Erukana ararira Hana umugore wiwe, Uhoraho aramwibuka. Igihe kiragera, Hana asama inda, abyara umwana w'umuhungu, amwita Samweli, ati: Kuko namusavye Uhoraho. Haleluya. Imana iguhe Samweli wawe. Hari ikintu wari umaze igihe kirekire usenga. Dufite Imana iza yumva amasengesho y'abizera. Dufite Imana iza yumva. Imana ikuremere zaburi yawe. Umurongo wa 27 uravuga ngo: "Uyu mwana niwe nasabye, niwe nasaba, kandi Uhoraho yampaye icyo nayisabye." Araririmba Ana mu gice cya kabiri cy'igitabo cya Samweli wa mbere. Yararirimbye, yakompoje igice cya kabiri kirimo indirimbo ya Ana. Araririmba ngo ntahwera nk'Uhoraho Imana yacu, ngo nta gitandara kimeze nk'Imana yacu, nta gitandara. Yararirimbye, Imana yamuremeye zaburi amaze kuronka Samweli. Ana yararirimbye. Haleluya. Ndakwifurije ngo Imana ikuremere indirimbo yawe, ikuremere zaburi yawe. Ahejeje kuronka Samweli, amujanye ishiro, amujanye ko yari yasezeranye, ngo araririmba ishimwe, aravuga ngo ntawera, nta gitandara kimeze nk'Imana yacu. Niwe wenyine uzi uhanagura amarira. Haleluya. Niwe wenyine uzi umura agahinda ko mu mutima. Ndakwifurije kuguma ku birenge vy'Umwami. Teba ku birenge vy'Umwami. Oh, haleluya. Niho uzokura ishimwe ryawe, niho uzokura zaburi yawe. Ndangirize muri Zaburi ya 40, umurongo wa 3, uravuga ngo: "Kandi yashize indirimbo nshya mu kanwa kanje, niryo shimwe ry'Imana yacu. Benshi bazobiraba batinye, bizigira Umwami." Imana ikuremera igitangaza, uburyo abandi babiravye babirabe batinye, bizigira Umwami. Haleluya. Abari bazi Ana barizigiye Imana, barizeye Imana. Imana ikuremere indirimbo sha. "Kandi yashize indirimbo sha mu kanwa kanje, niryo shimwe ry'Imana yacu. Benshi bazobiraba batinye, bizigire Uhoraho." Mwami Yesu akuremere zaburi yawe. Mwami Yesu agweze Samweli wawe. Yaravuze ngo: "Uyu mwana niwe nasabye, kandi Uhoraho yampaye ico namusabye." Hano amaze kuronka Samweli, yararirimbye, araririmba indirimbo, aravuga ngo ntawera nk'Uhoraho, nta gitandara kimeze nk'Imana yacu. Yesu aguhezagire. Reka ndagusengane, dusengane nawe muri ino sengesho rigufi. Uri Imana izikuranya imyanya n'ibihe. Uri Imana izahita ibitariho nk'ibiriho. Haleluya. Uri Imana izimara umubabaro. Ana yarababara kugeza uburyo adabasha kuvuga, ariko waraje uramumara uwo mubabaro. Haleluya. Waraje umumara uwo mubabaro. Haleluya. Mwami, umuntu wese uri kubirankurikirana arakeneye ishimwe, arakeneye umuremere zaburi yiwe. Ndasenze ngo umuremere zaburi yiwe. Haleluya. Hariho ikintu amaze imyaka asengera. Yavuze muri kino gisomwa, yavuze ngo: "Uyu mwana niwe nasabye, kandi Uhoraho yampaye icyo namusabye." Mwami, muheze nawe icyo agize igihe kirekire ariko aragusaba. Urakoze, Mwami. Icyo baragarukire mu izina ry'Umukunzi wacu Yesu Kirisito, amen.